So Grúpa as na Chorcha Dhuibhne chun leor chun saothair in the réathaithe tarmid on the sanctuary runners. Mar guríis so círi here héin ó brosmórach a chum lonnaithe gorcaig agus bhís lonnaithe ann fé 8 chuig bliain ó hin nuair hosnig an Grúpa sa. Hosnig an Grúpa tríd smaoinemh a bhí ag an teiripeoir Graham Clifford nuair bhí sé mocht ag rith é héin. Grúpa háil le chéile chun tréáil bhór marathon chathair Chorací agus go príomhúla socha daoine bhí lonnaithe na 100 sláthardíreach a gorcaig, bhí 300 gorcaig ag an am. So smaoinemh sin clíomh ige socha bína bhairt le chéile sa bhobal ag rith ag siúl agus gandát gné sosiálta a bheith leis le copánté tréis an ré agus an siúl. So snéin slí a hostig sé agus mar hín se bhán victúr ní hóg míid an ré ní ródáí ri gonaí beag an ré. So an cardis agus an dlúthpháirtaíochta agus an meas sinné bontlach an agriocht agus an glúise seo a gonaí. Úsáid míid an siúl an ré agus an deagáilfiú chun gachaína bhairt le chéile sa cheantar. So cheantarrá túil ina measc iarthóirí term in tefic agus imirgich pócapatí na bailte. So han si ocail sin an hach tá sé dar na tílint ar fad a hágain an dlúthpháirtaíochta sin le imirgich teachtansa go háirithe do siúd na iarthóirí term in teachtansa an cardis agus an meas. So han na tírád son nuair cín dín ar na tílínte na focail tasnín sé chórá gcónaí agus tasnín sé chórá táta. Agus dermid gcónaí we run as one. Ní míid ag rith ar son éine a há míid ag rith léadaine ní ar a hon. So ní carnach é agus há socha há cothraíocht dúntaach leis spórt agus leis a rith há na héine déanamh an rás chéine agus an siúl chéine agus há na héine ag spreaga chéile. Bín seachtaí beidir go bhfuil sé anna achar de duine a bháin an rás a chréochnú agus spreagmíid a chéile. So há cothraíocht a hagan leis an spórt. So ón grúpa beag sin a gorcaig há teocha grúpa inis timpeall na tíre in osceann feithicón dé há grúpaí so de gach grúpa áitiúil duine sé a rád hain a há siad ag caithfeadh na tílínte agus há siad ag ré le dlúthpháirtaíochta meas agus cardis. So bailíonn siad le chéile sa pobal áitiúil bíonn grúpaí imirgich ann agus daoine ó na 100 sláthardíreach. Agus há cheangail le duine inis idir na grúpaí ar fad an teocha grúpa timpeall na tíre. So há sé sin an na háach mar de iarthóirí termin bíonn siad a boga go minic ó baile go baile. So beidir má daoine amacht ag boga ó baile lia go dtí nedín is féidir linn rá há grúpa goin san nedín tar mí difriid agus há cheangail sin díanta. Úsáid míid grúpaí WhatsApp go príomhúil agus há siad san anna bach an daoine cheangail le chéile agus ihar agus aine mhairt na duine má siad a rilinn beidir mar sa mala léas há siad amachtaí nedín ó nach garman agus so han cheangail sin díanta bin le chuig bliain anois. Agus há cópáirtaíocht díanta den leis le grúpaí takeíochta de imirgich le cluban áitiúil le Athletics Ireland agus a lán grúpaí ar nós san. So seo Victor doing an rebel run the gorcaig in Linchate. So on the grúpaí go léir has is first the plane because slí stofa a rin siad. So the grúpaí ára bhfuiln siad gach seachtain, grúpaí elevator or CV agus beidir bín tréáil ar siúla gur amacht mór marathon the lab marathon no relays no ruí mar sin. Agus grúpaí eile just in siad na park runs má há siad insan baile. Hanna tílíonn gorm a chahamíd a há siad an háach sa hlóiseacht mar is dócha
Dearan siad le dín Conchuir fáilte fáilte tachló, so má háú ag bagúchtí go bhíoná a teachtaí an tíir seo beidir bhfuil hena chur cad dhéanamíd as tá chun sé fáilte mór ribhíine mar hásacha oké go bhfuil le meas sin anach an dlúthpháirtaíochta agus nuair a háú beidir ceann na meachtaí níos mór nas an ceansa bhí a té teachan na dathagain sa rása. Nuair a háú déanamh an rás go gcíonn tú na tílénta sin siad an rás fad tugann sé anspeag agus anna sneachta daoine. Beidir bfuil tú rééis ní leanna go ar einam an duine háineach leat nó bud hása go hábíd sa cloch chéanna. So há sé sin anna háach. Agus an géad lá has nímar formar takeíocht do chóirla cabhracht Chorací chun na tílénta áil agus há na chóirlaí cúntaíocht na chóirlaí cabhracha timp na tíirnis há siad ag clóch takeíocht chun na tílénta seo áil. So she led the ruddy leis na tílénta. So ha grúpi nua tasnú gcónaí agus hámid 6 bocha ó bheith lonnaithe timpeall na an sláthardíireach mar stocha le 5 bliana nuas há sé lethreach ó mór san leis an coga san Uachráin is rudí mar sin. So hámid amachtasteach ní bháins na hanna sláthardíireach a féidir ó stáin go bhfuil te féic tacht just an fáiltiú a chorrómpa chun leirló chun ráló hámid zá chun míú a bhuairtóid chun sa brímid agus cenáit bhfuil míid na bhainte agsúla. So há grúpa nua tasnú i Taile i Dodder Valley Park Run agus á ceann tasnú a Port Leash ceann de seachtain agus á ceann tasnú a Gómh a Gurcaí an teachtain Siúlann. So há rudaí tarlú gcónaí agus beidir maithaíon na géisteas go bhfuil Hello, all this woman though better semica Grúpa hosnú in a mile féin penny infiltration kind shot Bertgen Rod eile há dianta gin im linn seachta na hosnímar cuasaí snáb Gurcaig le takeíocht ó Swim Ireland. Agus stocha bhí sé bunathe ar an na loch na céine sin an dlúthpháirtaíochta an Cardiff agus an meas. Agus bhí sé go bhúnta ar fad sa seach dúrabháin ón na rang na snáb. Bhí déanúir a gcuin ó na hanna sláthardíireach agus bhí déanúir duine hallan sa an éireann agus thar na seachta níos stocha bhí bhíine nach raibh sa farige riamh a choníonn sa féidir le cúpla bliain agus alán den na grúpaí tá siad an aice leis an airige. So dhéanamar an pilot agus fu sé anna bhar fad agus tá mí tríis sé grúpa nua dhéanamh an saoir seo inis timpeall na tíre. So há rudaí nua tarlú gcónaí. Rud eile tasnathe an míse caite gíbhantáin nó tá sé tóca féna clic. So há Brendan Courtney ar seoir adhaintach leis an grúpa san mar ríis stocha an grúpa an céimhantáin há sléite únta timpeall ar an san. So sin rud eile nua a déantagan. So rud eile dhéanamar stocha hásadín ón Victoria agus ón rudaí dearan daoine go bhfuil I suppose rud an na dearfacha ar shiúlann agus dhéanamar survey fechan rilí stocha áidteach céinte fíochtatá déantagain do muinte na hÉireann agus do muintear á Lonnain so bhfuil fíocht déantagain. So bhíon survey an miúil agus dúirt sé rudaí stocha dúirt 85 géad na daoine á Lonnain hána sláthardíireach. Gur brasiad gur chairigh na sanctuary runners le fáilte áil sa tíir seo. Dúirt seas go héan fáin giad gur raibh feabhstachaithe ar a levéalach líochta. So ag an amsan stoch chuig bliana óin de iarthóirí termin ar raibh cadacha néachar obair. So ag an amsan stoch bhí an lán daoine sa honid nach raibh cadacha bhac dhéanamh. So bhí sé sin anna háchtach. Dúirt dá dófáil giad nach raibh éon raibh diantacha ribh seo agus pluismí sin go minic nar a héimi seach go dtí na honid. Nar héimi seach míú cad a hafí bhanahain dearna bhfuil ní riimse ní tógamíid an ré náíre rosaíirslí never agus I suppose bhí míid a gcónaíad lerug na bhíine
siúlann nó beidir chun carú leis an volunteering labardónach leis. So bhí sé sin anna bha. Agus is seas go héapá géad bhí fiamstácha ar an sláinte iontaine. So bhí sa goin go raibh anna chud rudí dearbhach tarlathe ó hosnig na grúpaí, mar bhí na daoine bhí forbordíine tacht tar náis seachtain ó seachtain, agus bhí na grúpaí ag barbert. Ach bhí sé sin táchas dócha, tá sé an ágin ceann nua dhéanamh mar há rudí aistrithe ó fithe. An codeilid an survey ná bhí mar ag fiarú de bhína airnach, bhína lonnaithe san éireach, cén sé fiochta dhéon sé bitse bheith páirteach le na ratha term nó na sanctuary runners. Agus dúirt seachtó ceithre fáin géad de bhína lonnaithe san éireann ná leor riamh seo le daoine a bhí ag iúr termin. So ní a bheithnicha ortha, ní leor lo. So along the bhína hagan go dtí na sanctuary runners, so it's just gádaí ní siad buinteach le activism na rud mar sin, just páisiid beidir simachas sa siúl dó sa aclaíoch nó just cín siad na tíléinte ag meachlaí agus tá siad suascóin agus bhín siad ag cad sean sanctuary runners. The 8 héan fan géad na daoine lonnaithe san éirnig dhéanaidir cordas le daoine atá na fá níos na honnaid. Agus tá dlúthpháirtaíochta certainly déanta ó blianta anois agus tá sé sin cúntacha eiscin leis. An rud eile ná dúirthe go dófáin géad nach raibh éasacha go raibh garí mar á dlúthpháirteann sa tar éis tafteachtaras. Dúirthe go dófáin géad nach raibh éasacha cá raibh na honnaid sláthairtíoireach in acló an éair. So ní raibh éasacha fiú bháin cá raibh na honnaid sin. So socha siad ré agus siad an glóise seo I suppose fordína ólas ar socha saoil na hinimirgich agus cé chódeachar is a há choras sin agus na dúthláin a hán agus go háir na rabag daoine. So socha thug sé a dachas daoine islí bháin ólas a áil dóibh hain an nunad tí na meán is thug sé seans a daoine ag na hain dhéanamh suas meallar an gcórsa. So chud na línte a tháinig amachchas a survey há siad cumátaisteach gom as bíorla mar strict cóisiad socha. Agus I think really despáin siad an dlúthpháirtaíochta agus an cardas agus an meas sin. Dúirt daoine bháin it was an environment of belonging. Agus dúirt daoine eile, when I came back the next week, people remembered my name. Agus an ceann eile, I love the scenery of the park, it was very calming, and I love that all the people I met there, they chose to be there. It was a form of welcome, acceptance and solidarity, the significance and value of which I can't quite put into words. So on the statistics bháinach on the focail sin, I think I should on the larger it's not the dashtú the girl and where I think so conas a hóg mar na drochad sa idir I suppose muintir na hÉireann agus na honnaid go príomhil. So go minic sna WhatsApp groups úsáidimid beidir go mbíonn daoine le dahad teanga de fiúil sa grúpaí daoine leir ardú daoine nachfuil an béarla cá. So anna dúláin a bhíonn an teachtar a chur amach gur grúpa réathaithe sin ach níl míad rilí roimh meallar an ré. I suppose muíonn sin a thuirt daoine ar chathair siúlainn. So na emojis a bhríonn siad san an bha. Says universal language a hán rilí ga chéine chun rá, okay, de sahar an néachlog for me tíle in the dish, big the negen tomato kiddy nonad chun sheepworthish. So it paurin shit sun before more. Agus na tíle mar doors ha shit sun on the halfdach. Mangagara vedwin agus stocha hansail jacker. Bín jackertí ag gachéine agus stocha bína ha bogansa ha jackertí ní smóca beidir agus just derby socha just na jackertí ar le héamh a fegorchlig agus taachtamach. Agus nuair hagan tar an aspect na jackertí bósá agus jinan sé sin fiocht paurin sé.
Curridíra Dhuibhne, so DM Dhuibhne, you know, just text her, hello, but who talked this Aharin, Smeenaver, Anim Ledina, Ruddy Marshin, Agus Moss Beijlin, a sort of couple of buffalo on the hang here, no sod. Keisha Dhuibhne, Festa Shura, and take some coffee in the egg, been chasing a goni on Hochtach. Agus rahan sa is bredo come shen kjol goni so hadine is toch a tugn shen ruddy jul nach hen bin a yen kiste no so han kind of kolu der shin agus on nas chini inter hashi anava na hashtruka agus the Ivana is toch a usad the WhatsApp groups and on the focal a number of focal ruddy mar shin han kind of minu carta board the dina mialder Grúpa. Had Chorlín to Corlehine again Oskiana Blianta such as Thunder and Sea of Iderlín. Agus stoch a bheith darfacht agus high fives agus misnach board the dina gcathair maha dúthláán nócha ó heh an réathaithe de. In fisrachmach agus stoch an ferndónach ha sé sin just hótáchtach agus há lán don ferndónach ha gain ha sé you know tug sé sasan is a ríis mar ha sé anna iachar grúpi mar seo chimad shiúlann tamar fad so the grúpi áirithe beidir nachbólinn siad gach dés aran bín siad siúl a stoch an rathá ferndónach fáilagain agus na rathá bína gain mas onad in áit ar Grúpa go bhfuil maybe a couple of galdoin couple of carta a grú chun shiúlann for any small wine beidir go na áitina sun. So na dúthláin again is stocha tuairimí cultúra ar an réathaithe agus ar an snámh. An méid agus an tóchar a háid na aisrithe bhhac go háis dó siúd na honid, dúthláin mór é sin. Tá sé deachtar fnachtain ar lán na hain, mar is grúpa éifleisciúil sin. So tá sé leachar stocha just stocha sin stocha fnachtain ar lán na hain agus gan ar dúirmí a roint mar agriocht cé gur féidir obviously iad a roint mar gnádaine. Agus tuirsin na ibrídónach, so is dúthláán mór é sin leis. So maha éanann sa bhfuil simachcha seas bléin há ma héin agus tarma cárigatach as réile há túragan sa le na tílénte so bul suschoin aber hello be mín sarí semárach ma haon ceiste go fiú. Beidir go bhfuil grúpa in acalaat go bhfuil ólas switch meallar grúpa nó go bhfuil sama go grúpa nó hasnú sa hain nó fiú just bháin an tíléna chahab. So had Iderlín in son agus maha in ólas a luad. So gur míle maith go.